aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. 19 days before Christmas. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan niyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko po. Palapit na ng palapit Taon sa inyo, ang mga handaan. Kaya magpasiguro po tabi kasi ng salud para na imadisquido. Ha? And then siyempre mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, ako po ang sarong lingkod, Mardela Daing Iba Salit sa Nabirotian. Kiriba na po kita hanggang alas 11 lang po kita ngunyan because first Friday of the month, makakasama po natin sa programa 11 to 12 ang Department of Trade and Industry para sa usapang consumer at negosyo. Ano? Very important po ini na panahon man ini para ma-rewind ka mo kan mga dapat ng girbon ngunyan pong holidays. Not only excitement kundi pati yung pag-iingat. Ayan. Pag-iingat sa pagbakal ng mga pagkaon, sa pagbakal ng mga pailaw, pagbakal ng mga appliances, asin iba pa po ng mga bagay na pigbabantayan kan Department of Trade and Industry. Nailing mo na ito, Nadzo. Ano yan? So, Christmas greetings kang DTI Regional Office. Ayos ito, kumpleto, ano? Kumpleto. Ewan natin kung i-play yun ni na Ma'am Bem, ano, mamaya. Ha? Pero kumpleto, galing ng, ano, nandun na lahat para ma-remind po kamo ka mga dapat po nindong giribuhon. Okay? And then, ngunyan pong aldaw, panduang aldaw, mga tugang kang ini pong Cam Norte's Finest Food and Crafts Fair. Ayan, dyan po sa Ayala Malls. Yan po sinda dyan. Kung hali ka mo digdi sa entrance, digdi sa may, ano baga, sa may tindang kidonat dyan sa, ano yan, along di Kalabaan kan Bank Row. May pinto ang baga dyan sa harani sa LCC, Supermart. Yan, maglaw ka mo duman. Yan mismo mga bungad, pagkalaw di sa gwardiya. Yung tulos pa iling po nindo dyan. No? Have a taste and discover mga tugang di, sabi nga ni Ken, magnificent and amazing products, mga tugang, food products and handicrafts. Atod po yan kang Camarines Norte. Ayan po, ano. Kaya sabi ni Ma'am Christy Rivera, si PD Christy, ini-invite po ka muna magpasyad dyan asin magbakal and have a taste. Kasi na po ng mga pinagmamalaki na pandesilyos, yung pong masa prodrida, tsaka yung empanada na ang laman pineapple empanaditas. At sin marami pang iba. Ha? And salamat kay PD Christy, you know?
Talagang ika-friend, di mo talaga nakalimutan yung aking kabilin-bilinan na angko. Yan, hinanap niya talaga doon sa Binsons, ano? Nagpadala ng angko. Salamaton tabi, Ma'am Christy. Ha? Pasensya na, di na tayo nagkita because very busy man kita po kasud nagpo-program kita pang-opening po nindo dyan sa sa Ayala Malls. Pagkatapos si Guaman tulos ko mong dinuman na napagtiripon man kang DTI mga provincial directors na kan mga higher officials sa Bicol in preparation para po sa Indumagibon for next year. Welcome po sa Gabos. Magpo-share po dyan ha. Tangani po na kaano niyan dyan. Matanaan po nindo yan ng mga masisiram na mga pagkaon. And ini man ang saro man na sasaluduhan ta mga to ang DTI. Tadain na pabayaan yung mga MSMEs na talagang makahanap mga tugang ning footing sa market. Yan. And ining mga fair trade na ini kaya pigwa para suportahan tayo yan ang sarong vehicle mga tugang para makaangat sa mga kababayan nato na sabi nga ni Ken, going out of the box na bako lang duman sa tindahan na kung pumunta ka sa lugar na maraming tao at saka magka-interest yan po na yan yung pigigibok ng DTI magayon po yan para po mamidbidan sa mga produkto and then magkaigo ning dagdag na sales plus yung maka-connect ning mga markets, mga tugang para makapagdanay po ang sa po mga produkto na bako lang po bako po karaw-karaw talagang pinagdaplusan po yan and tinabangan kan DTI na lalong maging presentable ang sa mga packaging yan po tabi adi. Alright, anyway duman sa mga kababayan pasya na lang weekend po ganyan pasya na lang good morning man mga tugang kay dating board member dating pag-iribat na lisa ni si GB, yan, si RB Raul Roy Borihon. Masiram ngayon yan, Papa Mar, magparagamo, kimanok na daing tulang. Nakailing ka na kayan, Jerome? Manok na daing tulang, nabaan ng ragsape. Magduman ka sa tabako, duman sa Duck Ranch, tabako. Daman kay RB Roy Borihon. RB, maraming salamat sa padagos pong pagantabay, mga nakaibanan ta pwede di po sa DCGB and then nag-serve pong mga naging official kang tabako. Tapos naging official kang probinsya and then nagbabalik mga tugang sa first district para po sa pagiging board member Giraray. Good morning tabi sa imo amigo. Padi, good morning. Bueno, mga tugang may duwang batas na pinirmahan ngunyan ang presidente. Kanina lang bago po kita nagtukaw digdi, may seremonya sa Malacanang. Duwang bagong lay ang pinirmahan naman ni Presidente Bongbong Marcos pero uning saro interesado kini. Pareho ning may relasyon mga tugang sa mga namamatay sa mga kalamidad. Susaro sumangod po duman sa mga estudyante na ito bagang may mga may mga loans na kapag sinda po na kunyan kapag may kalamidad dahil unang moratorium muna sa pagbayad yung payment. Yan yung Student Loan Payment Moratorium during Disasters and Emergencies Act. Ansaro pa, mga tugang na Ligtas Pinoy Centers Act. Yung Ligtas Pinoy Centers Act, mga tugang, sarong klase po ninin permanente, storm resilient evacuation center na pinagdisenyo na tumindog sa bagyo na may kusog Ronald na hanggang 300 km per ora. As in, pwedeng tumindog man maski yumugo-yugo mga tugang ang daga nin magnitude 8.0. Yun na po yan so mga kunyan. Ining batas na ini nagsasabi na dapat ang centers fully equipped ning sleeping areas, may healthcare stations,
may sanitation facilities as in provision mga tugang para po sa livestock. O yung bagang mga tamang po nindo, may evacuation center na. Ha? Diba? Di wala na kayong rason mo niyan, Papanald. Kung nagtugang bulkan na mabawag ki Urig. Tadadala ko na sa Urig, duman sa evacuation center. O yung ha? Ang inisyatibo mga tugang, ginibo, mantang ang sa tong nasyon nag-recover po duman sa severe tropical storm Christine, na minatao mga tugang nin talagang pangangaipo na magkaigwaning climate resilient infrastructure. Yan. Sana ini may pondo mga tugang siyempre batas na ini. And I think pwede rin gamitin yung mga existing pero expand na lang. Yan ang sabi ang lead agency kay ini DPWH. Tulong sa ng trabaho. Tulong sa ng trabaho. Tangani pong maray. Yo. Ini po sabi mga tugang kaipuhan na gibuhon dahil di kita titunungan mga tugang kalamidad. Okay man po yan. And sa pa napigala ta na sana makapasarman ng batas na magpungon yan ang mga ibubugtak mga tugang ng mga relocation houses sa mga relocation sites. Itong resilient mga tugang sa typhoon na ining 300 km per oras man. Di ba? Tangani na dahil kita magpara-ulit-ulit na magpapara-irahay. Sabi nga ni Engineer Baclabo ka naging bisita talagang Saturday, dapat nga islab na. Iyo baga, tayo man sana, magasos ka man sana, tangani na iligtas mo ang mga kababayan ta, yung permanente na, di ba? And then pwedeng magtindog man maski may linog, di ba? Di sa tuwa sa Albay in particular, pakyaw ta na digdi kabus ang klase ng kalamidad, di ba? Yaw na suya ang bagyo, may potential ng tsunami ta may dagat, may mga baha, may mga pagrase kan daga, di ba? Igwaning lahar, igwaning pagtuga kang bulkan, may linog ta nasa kunyan makita, may fault lines man digdi na mga nakaparalibot pa. Di ba? Iyo po yan ang saro sana bigyan ng pansin yan. Tani di masaya ang kwarta kang gobyerno and then di kita nagpaparulit-ulit na irahay maski nasa relocation site na iyang mga ibibalyo ta hanapan takid lugar na inexamine ang daga na daining fault line dyan, daining liquefaction, maray talaga, maski tindugan mo dyan ng struktura, dahil pigbabaha, dahil pigrasi ang daga, yan talaga dapat dyan na masettle, yan pong mga kababayan ta, na mga vulnerables, na haliw na sindaduman sa lugar na talagang delikado, permanently. Yan. Tanganing dahil magparaulit-ulit na may rescue kita, kada bes na may mga problema po mga tugang panahon. Ayan. Alright? Okay. So, wala pong espasol ang Cam Norte pero igwasinda dyan na buko pastillas. Yan. Buko pastillas. Saka yung mga pili tarts. Yan, igwa po tabi dyan. Umikot ka mo, salit lang ang sendang area na inokupar, pero compact. And siksik pero maugma ka na magpasiring dyan na malibong ko na kung anong barakalon mo sa kadakulang kan masisiram na pag-ilingiling mo ng pagkaon, libong ka na kung anong barakalon mo pasira lang po ka mo dyan para po makita ninyo and then balay nyo may mga mahiling po ka mo dyan mga tugang na kunyan na produkto na pwede nung i-market man ay di makipag-urong ka mo dyan po sa mga tagsadiri kayan. Tangani po na maging ariglado kita. O di ba? O paano mga kapatid? Very short lang ang programa tapo tabi Friday ngunyan, first Friday of the month. So tawan taponing dalan ang programa po kang Department of Trade and Industry. 11 to 12 po yan para po duman sa mga kababayan nato, mga tugang, na nag-aabang kung ano po ang mga good news kan sa tuya po ng mga amigo from Department of Trade and Industry. Lalong-lalong niyan po may nilos na sindang guidelines mga tugang para po sa mga Noche Buena na bibili natin. Pagkatapos siyempre ito po ng mga pagirumduman sa mga kababayan ta.
na nagbabakal po ng mga electrical appliances, kasabay na po mga pailaw. Always mga tugang tingnan ang PS marks paggawa ng Pilipinas at saka ICC marks paggawa sa ibang bansa. And then paglingawan tabi yan. Pag wala ka yan, dahil kung magbakal. Iusip nito sa DTI, taganik makumpis ka riyan kasi di makadamay kay iba. Ayo, sa inyo ka boss, mga Ronald Baldo, sa lado technical. Siring man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa pong IT, sina Angel, si Jenny at saka si Mary Joy Jeresco sa Newsroom at saka si Shara Meliron sa Production Assistant Center. Ako po si Mardela. Thank you. I will be back mamaya po. Alas 12 hanggang alas 12. Medya sa Barret. Alas 12 with Jasmine Baloloy. Thank you. Bye-bye. Nagtatabang na po